kelompok 9 ingin menjelaskan bagaimana cara penggunaan mesin setter dan SOP penggunaannya. Kami dari kelompok 9 yang beranggotakan yaitu Muhammad Lutfi Sumantapura dengan NIM akhir 055. Sita Yusansa Salman Nurjana dengan NIM akhir 011. Saya Fajar Jaki dengan NIM akhir 031. Selamat menyaksikan. Sedikit. Yang pertama yaitu apa itu mesin setter? Mesin setter adalah mesin yang digunakan untuk mengerami telur pada tahap awal, yaitu pada umur 1 hari sampai 18 hari. Mesin telur berfungsi untuk mengoptimalkan perkembangan embrio yang fungsinya yaitu menjaga suhu, menjaga kelembapan, dan memutar telur secara otomatis. Mesin setter terbagi menjadi 2 macam, yaitu single stage sama fungsi multi stage. Yang single stage itu telur yang dalam mesin itu dalam satu umur, sedangkan yang multi stage itu telur yang dalam mesin itu berbeda umurnya. Baik teman-teman, selanjutnya yang kedua adalah SOP pemakaian mesin setter. Yang pertama, kita harus memakai pakaian SOP seperti WP dan sepatu boots. Nah, yang kedua adalah proses fumigasi agar mesin setter terhindar dari kontaminasi mikroorganisme atau bahan-bahan lainnya dengan cara seperti ini teman-teman. Jadi misalkan ini adalah cairan KMN04 atau PK, ini dimasukkan ke wadah seperti ini. Terus ini cairan formalin ibaratnya dimasukin lagi sini. Setelah itu campuran cairan tadi dimasukkan ke dalam mesin. Terus ditutup dengan rapat. Habis itu ditunggu dulu sampai proses fumigasi selesai. Habis itu dikeluarin. Nah, dikeluarkan. Tutup lagi. Disiapkan galon bersama selang yang tersambung ke dalam mesin, yaitu gunanya untuk menjaga kelembapan di dalam mesin agar suhunya tetap stabil. Setelah itu mesin setter siap digunakan. Selanjutnya ada penjelasan bagaimana menggunakan mesin setter. Yang pertama, di sini ada tombol power yang berfungsi untuk menyalakan mesin. Nah, yang kedua di sini ada tombol ada untuk menyalakan lampu yang ketika diputar ke kanan lampu tersebut akan menyala. Yang ketiga ada tombol up and down. Nah, ini juga cara penggunaannya sama, namun ini berfungsi untuk mengatur kemiringan. Kalau up untuk ke kiri, kalau down untuk ke kanan. Nah, ini ada tombol manual ya, manual dan auto yang berfungsi untuk mengatur otomatis tingkat kemiringan. Nah, ini ada aktuator yang berfungsi untuk mengatur otomatis tingkat kemiringan. Nah, di sini tuh ada untuk setting waktunya. Jadi ini dibuka. Ini udah di setting waktunya tuh 3 jam 30 menit. Yang kedua ada exhaust. Di sini berfungsi untuk mengatur aliran udara. Ini tuh di waktu sama seperti aktuator 3 jam 30 detik. Terus ini ada wet yang ketiga. Ini berfungsi untuk mengatur kelembaban. Nah, ini biasanya diatur setiap 20 detik sekali, yang dimana setiap 20 detik itu nanti di dalam mesinnya akan ada semprotan air gitu untuk mengatur kelembaban. Oke. Sudah, karena sudah, saya akan mempraktikkannya secara langsung. Sini kita perlu untuk menyalakan tombol power agar bisa mengatur kemiringannya. Kita masukkan. Ini ada tekniknya, karena kalau tidak searah tidak bakal bisa masuk. Harus menyesuaikan arah ini besi pada di bawah alat setternya. Setelah itu tutup. Nah, kita bisa mengatur tingkat kemiringannya dengan cara seperti ini. Kita pindahkan ke manual. Kalau ingin mengatur ke kanan atau ingin mengatur ke atas ataupun ke bawah, tinggal memindahkan ini. Kita pindah misalnya ke bawah, ini akan naik dari atas ke bawah. Begitupun sebaliknya. Karena udah di setting, nanti mesin tersebut otomatis akan menyesuaikan dengan apa yang diperlukan di dalam mesin tersebut. Ya. Sekian penjelasan mesin setter dari kelompok 9. Semoga dapat dimengerti. Terima kasih teman-teman.